Nous n'avons pas parlé ensemble, ni pris l'autobus, ni le train de banlieue. Nous n'avons pas marché avec la Seine, nous n'avons pas appris à nous connaître mieux. Puisque j'ai ton sang, puisque tu as fait mon père, puisque j'ai dans ma vie ton enfant. Je n'ai pas traversé l'île de Chatou, ni connu les jardins des demoiselles de Vallière. Je ne sais rien de cet abbé Sugère, nous n'avons pas discuté de l'avenir, de ces naissances qu'il y a au bout. Je ne t'ai pas entendu partir. Tu as écrit pour ta dernière messe, nos vies ont un terme, mais la vie persévère. Et ces mots ont fait pleurer des ahus les falaises, et même le fossoyeur qui dormait sur sa chaise. Je ne t'ai pas écrit souvent. Pourtant, tu as régné sur mon enfance, puisque j'ai cette chance d'avoir ton sang. Une grande dame et ses petits-enfants dans le froid des Yvelines, dans la brume de carrière. Je ne suis jamais allée vérifier les horaires du trajet, il fallait traverser avant la gare. Cette gare, est-ce qu'un jour j'y reviendrai? Tu as régné longtemps sur ma jeunesse. Bien sûr, il est trop tard et les jeunes filles, ça se tait. Une jeune fille dans la cuisine qui apporte le sucrier. Je n'ai jamais repris deux fois du thé, je n'ai pas entendu les poules du voisin, je n'ai pas entendu passer le dernier train. Ce qui reste sont les tombes des gens que nous aimons. Une dernière fois sur la colline, nous avons hissé ton drapeau, rappelé nos promesses et gravé ton prénom, déposé ton corps dans sa cabine. Les secrets que ton absence emporte, il nous reste le sang d'une toute petite dame pour ses tout petits enfants.